Viri feminaeque volare diu cupiebant. Etiam Graeci sententiam habuerunt, et poetae fabulam de equo, qui volavit, narraverunt, et de viro, qui equum equitavit. Ut fabula est, olim erat puer, cuius erat nomen Bellerophonus. Bellerophonus equos multo amabat. Ceteri pueri cum pueris puellisque ludebant, sed Bellerophonus cum equis otium semper agebat. Amicus equorum erat, et equi qui saevus et ferus cum viris ceteris, cum Bellerophono erant aequi. Quando puer iuvenis erat, saepe rogavit patrem narrare fabulam de Pegaso, equo alato, qui ex collo Medusae volavit. Postea Perseus caput serpentum removit. "Mi pater, cupio equitarem Pegaso," iuvenis dixit. "Minime, mi fili, nemo umquam equitavit." "Sed ego equitabo." "Puer, me audi. Equus statim te iacet, et per auras ad terram est longa via, cum termino subito. Mortuus eris. En, equita equos mortales." Sed sententia in pueri anima mansit. Una nocte, dum in templo Minervae dormiebat, somnum habuit, in quo Minerva frenum aureum donavit. "Pegasum equidabis et monstrum horribilem Chimeram necabis," dea puero dixit. Bellerophonus ex somno excitavit, et ad locum venit ubi equum expectavit. Mox Pegasum per aeras ad terram volavit, et incepit bibere aquam de laco. Subito puer ex silva saltavit, et frenum super caput equi iecit. Ubi frenum Minervae gerit, Pegasus erat aequus et amicus. Mox vir equusque erant socii amique. Volaverunt ad terram Lyciam, ubi monstrum Chimera populum terrebat. Chimera erat tria animalia, leo et capra et serpens. Tria capita habebat, et de tribus oribus ignem spiravit. Sed ante pugnam Bellerophonus consilium cepit. Sententia astuta habuit, plumbum in teli termino posuit, tum ad monstrum volavit. Chimera ora apparuit, sed ante ignis evenit, vir in medias falcis telum iecit. Tum Chimera ignem spiravit, sed ignis plumbum in monstro liquefecit, monstrumque mortuus est. Vir equusque ad terram revenerunt, populus laete Bellerophonum laudaverunt. Rex patriae populum convocavit, gratias egit, et eius filiam in matrimonium donavit. "Servavisti meum regnum populumque," rex viro dixit, "filiam non habeo. Si meam filiam in matrimonium duces, post me eris rex." Post paucos annos, quando rex antiquus mortuus est, Bellerophonus erat rex. Sed heu, erat rex superbus. Quod per caelum volavit, incepit cogitare se esse aequus deis. Ergo in Pegaso ad Olympum volavit. Pegasus non cupiebat et negabat, sed Bellerophonus superbus equum mandabat, et ad Olympum incitavit. Tandem equus virum superbum stultumque exiecit, et Bellerophonus ad terram cecidit, ut pater longe dixit. Sic Bellerophonus terminavit. Equus ad Olympum solo volavit, ubi Iuppiter rogavit equum volantem gerere femina. Et illa est fabula de Bellerophono et Pegaso.